guys, kami ketemu lagi. Kami akan membuat slime tanpa slime activator, gum, install, dan lain-lainnya. Barang-barangnya adalah sabun es kulin anak-anak yang tertulis shampoo, conditioner. Aku pakai yang Mickey Mouse, dan juga mangkuk, sendok atau pengaduk, dan kulkas. Let's get started. Dan ini yang tadi aku buat. Ini tapi nggak bisa keluarin dari tempatnya ya. Let's get started. Pertama, siapkan mangkuk dan juga tuangkan sabun es kulinnya yang secukupnya. Aku akan taruh sama-sama ya. Dan juga aduk sedikit sampai dia merata. Dan juga taruh di freezer selama 7 atau 10 menit. Tunggu ya sampai 10 menit. Nah guys, ini slime-nya sudah jadi. Dan jangan lupa like atau berkomentar ya. Bye.